Inkosi ke kwesisifundo iqhuba ithi ngokwelizwi layo, imitshato thobile yeyam. Akukho namnye uyakwazi ukwenza umtshato wakhe womelele ngaphandle kwam, ngaphandle komthandazo phambi kwam. Inkosi ke yathi ngexesha ithetha le nto yandibonisa okanye yandikhilela ukuba umtshato gxebe umthandazo phambi kwayo ungumnqophiso othi ume uzinze phambi kwenkosi. Into ethetha into okokubana xa sithandaza imithandazo ethile eluhlobo elithile, uKristu uzosebenzisa eyo mithandazo sithe sayithandaza ukungenelela kwimitshato yethu, ukungenelela kwiingxaki esijongene nazo. Into ke ngoku efika ithi umthandazo endizowuthandaza phambi kwenkosi ndizisa umtshato wam phambi kwayo, kuzofuneka ndijonge ukuba ngumthandazo onjani. Kuba inkosi ayinokwazi ukungenelela kumthandazo ongayelelenanga kubuthixo bayo. Ubuthixo benkosi busekelwe oluthandweni, ubuthixo benkosi busekelwe ebungcweleni, ubuthixo benkosi busekelwe oluzukweni. Xa sisiza kuThixo kufuneka sizise imithandazo enozuko lukaThixo, sizise imithandazo enothando lukaThixo, sizise imithandazo